Control Gate. You mean these occupant guys? Could be. Not hearing a lot lately. Sound organized. Team, action now. Oh. Det er tungt, tror jeg. Litt mye, da. Scheiße. Ja gut, det er så i gang. Und dann möchte ich wieder lauter da in die Richtung. Dann gehn mer da hin, wenn er meint. Ja, du, wo rennt ihr hin? Volle Deckung. Lauter Psychopathen. Also, ich glaab, da fällt der mir um. Ich brauch nimmer extra Wurscht, gell? Typisch. Oh, kurz gehört. Das is wohl nicht, gell? Nein, ich brauch keine. Selber welche. Ja, blöd, nicht, er schon wieder. Wo ist er hingekommen? Alter. Da was los. Hallo Tiger, wo ist er denn? Wer? Ah, da drüben. Wart noch, komm gleich. Wo sagt er denn? Die Steuerung fürs Tor. Da drüben irgendwo. Aber da hab ich erst noch Kundschaft. Lästige Kundschaft. Ja, da gibt er gar nicht auf, hä? Ja, da hat er mich überrascht, gell? Sehr fix, wo ich da hergekommen. Da geht er mal. Wo geht die Richtung? Ja. Jetzt is er nimmer da, gell? Der Herr Roadrunner. Oh Gott! Da war Schicht im Schacht. Ja, pass auf, hol mich du. Zur Steuerung. Ja, und wie kumm ich da rein? Scheiße, da is zu. Ja, da unten hat's gescheppert. Sin se alle geflogen? Net, oder? Einer hoppelt noch umeinander. Aber da hat es ausgehampelt. Wer? Ich seh da unten. Engaging hostile. Ja, bumm, trifft dich schlecht. Assault team, move! Du, gell? Leg dich hin. Mann, gib Nachschlag. Hammer Muni? Nein. Holding position. Hammer nix und brauchen mer nix. Da is noch einer. Scheiße, geht bedrickert. Jetzt sin mer gleich hin. Voll. Pass auf, da hinten is der Sniper. Pass auf, dieser Depp da draußen. Is er fort? Da is er. Put the gun down. Schnauze! Bin ich dran. Drop it now. Reicht aber. Ja, und? Geht das nix? Geht das? Die Torsteuerung. I have your visual. We're in the truck. Open up those gates. Hurry. Ja, bumm, einer da. Control 2 not activated in time. Operation canceled. Controls to the gates. Control 2 not activated in time. Operation canceled. Ja, und? Nix uff. Wahrscheinlich alle zwei auf einmal. Gate opening. Is uff. Well done. Okay. Incoming threat detected. Heads up, heads up! Oh Gott! Hier, hier. Grab that launcher and take it down. Schießen runner. Es klumpt. Find more ammo, hurry! Destroy the helo. Hoben mer gleich. Wenn er do bleiben dät. Wo is er? Der Wüstling. Ja, das Gute is, das Ding steckt ei, gell? Wie Sau. Wo is er denn? Die Ehrenrunden. Jetzt aber. Drei Schuss bauen. Is er fertig? Noch net. Meine letzten vier Raketen. Ja, gut. Yeah, that's how you do it. Ah, they keep coming. Soldier, find some explosives and blow the gate. Da dran in den See, ha? Sie spinnen sie. Come on, man, get it in gear. Bombe geht mir aus dem Weg. Ich bin nicht. Guns ready. Detected in proximity. Send support. We're wasting time, soldier. Oh Gott, komm, nein, weg. Was war das? Eine Bombe? We're wasting time, soldier. Blow that gate now. Ja, is ja gut, Mann. Da vorn. Der Block 02. Timed threat detected. Deckung. Ui. Da fliegt das Klump. Du, wie schaut denn aus? We need you, soldier. Hustle! Ich möcht eigentlich die andere Knarre haben. Da is die Hellfire. Wart mal, da war doch irgendwo e Kisten. Da, ich seh das. What are you waiting for? Sind wir voll? Jetzt sind wir voll. We need you, soldier. Hustle! Ja, Mann, kumme mer schon. Ja, was haben sie denn da? En Softdrink. Scheiße, la. Get in here! Double time! Okay, Mann, wo steht denn noch? Daniels, Daniels, we're gonna have to lower it down on the train ourselves. Okay, cover me. Wait, get back here! Intruder, turn it on! Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Time to put that suit to use. See if you can get past the tunnel and shut down the wind turbine. Go! Hurry! Corrective time shift. Scheiße, warum auch grad die, hä? Sonst keiner da, oder wie? Der Windtunnel. Oh Gott, da bin ich rausgelaufen, dann holt mich. Scheiße, wo renn ich da hin? Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Kimm i da umme? Nit, oder? Wart amal. Schau mal da hinten. Aha. Warning, wind turbine active. All personnel stand clear of the tunnel area. Renn i halt amal. Oh, oh Gott. Ja gut, war grad e Fleischwunden. Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Ja, ich sag, dass i da umme möcht. Scheiße. Warning, wind turbine active. All personnel stand clear of the tunnel area. Activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Die Frage, wie kimm i da umme? Kimm i da hinten mitten? Scheiße, so nit. Activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Da sollt i vielleicht amal warten, dass meine Energie voll is. Ich mein, ich kann des noch packen. Alter, wenn i bis da her renn. Scheiße. Dann drückt mich vorbei. Warning, wind turbine active. Oder? Wenn i des so mache. Scheiße. Ja, da muss i rumprobieren. Warning, wind turbine active. Aha. All Da vorn zieht's mir davon. Pass auf. Warning. Wind turbine active. Scheiße. Wenn i grad da viere kommen tät. Warning, wind turbine active. All personnel stand clear of the tunnel area. Ja, Leit, des wird wieder eine Feldsause, tät i sagen. Warning, wind turbine active. All personnel stand clear of the tunnel area. Pass auf, i muss da viere. Warning, wind turbine Weg des. Da bleibt er nämlich hängen. Warning, wind turbine active. All personnel stand clear of the tunnel area. Scheiße, rin kann i mich nit. So mache. Ja gut. I hätt mich gleich drüber hauen über die Kanten. Da marschier i mal bis da her. Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Des schaff i nit. Nein! Bin i gesprungen. Also springen is nit gut. Wenn i bis da hergeh. Scheiße. Dann zieht mich über die Treppen umme. Man könnte aber, wart amal. Man könnte sie do viere tragen lassen. Warning, wind turbine active. All personnel stand clear of the tunnel area. Pass auf, bin do vorn. Ich muss aber. Ja, wo muss ich denn hin? Ah, do rein. Scheiße. Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Pass auf, das is zu packen. Hallo Freunde! Reicht aber. Ein geschissener Wind.